Nîyadoxê ma yê delalî, na roza rinde de, na roza newîye de onca sima rê ma weşîye wazeme, rindîye wazeme, kot derîme sonerê ma? Çolig derîme, Bîngol derîme. Çira îta rîme, milet bîyo top? Çira îta rîme? Ma vajîme nîyadoxê ma kî nika sêr kenê, vînenê ebe çimanê xo. Adiro girs verê ma de veşeno. Ewro 21 Adar o. Nîyo, ewro Newroz o. Cejna Newroz a, eyda Newroz a, hem vajîme bayramê Newrozî yo, roza Newroz a. Hemû dîna rê her kes rê xêrlî vo, xêrlî bêro, xêrlî şêro. Nîyadoxê delal, ez jî kî Newrozê şima pîroz ken, fîraz ken, mimbarek ken. Ma wazenîme ene Newroz, ma vajîme mijdana îndî aşîtîye bo, haştîye bo, memleketê ma, welatê ma, dinya rê, hemû cîranan rê, hemû cîhan rê îndî haşîtîye bêro, huzur bêro. Înşallah, înşallah. Ma jî ey wazeme, eyda Newroz pîroz be, cejna we pîroz be, Newroz kutlu olsun. Nika ma programê xo se virazeme, malumatê ey jî bidîme. Bidîme. Nika ewko lê ma de ewro Bingöl Folklor Araştırma Derneği grubê govende ewro ma rê meymanî yê. Î jî govendinê xo oncenê, deyrê xo vame, kilamê xo vame. Ala ewro se keme? Hadi. Hadi. Kerem kerî. Aqil sera biraçû, derîle, derîle seyranê, çim çim mala dinyayê. Ax le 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 le, wax lo lo lo. Ha. Peskire jî gureto ho dest. Aha, qazaxê sûr, peskire sûr. Jûyê to rê, jûyê mi rê. He, jûyê to rê, jûyê mi rê. Hînî yo? Heya, hêno. Ma se bikerîme, govenda xo gurete, govende weş bîye, govende zaf weş bîye. Rindeke bîye, hînî yo? Heya. Heq to ave lingûnê dîne, per paunê dîne nêkero, hên vajîme. Allah keder îna medero. Amîn. Îne rê jî na roze xêrlî vo. Her kes rê xêrlî vo. Onca vajîme. Her kes rê mimbarek bo, ma vajîme. Azadîye vo, weşîye vo. Her kes rê, hemû dîna rê. Se kerme nika? Se bikerme, se bikerme. Milet pê ma de roniştîyo. Se bikerme nika? Mîyonê dîna de cêreme, roportajanê xo, mesajanê înanê seba derheqê Newroz ra. Qandê semedê na rojî ra cême. Cême. Hînî yo? Beno. Tamam, hadi. Hadi. Ma barış wazên, ma huzur, mutlu wazên. Allah zewar da devlet ma me. Allah oka xêr pîrek. Allah yo oka xêr pîrek kir. Barış wazênî. Allah Newroz ma pîyane pê xeyrlî û uğurlî bikir. Newrozê ma bimbarek bo. Ondan sonra ma kardeşlik wazê. Ma mutluluk wazê, wala çi bina tera wedarî. Ma barış wazê, ma pisnirê. Çiğdem. Vaze sonere ma. Se bikerîme zana? Ha, ez şorî qelfa peyîne. Ti kî qelfa verêne de qal bike. Ez qelfa virêne de. Tamam, ez qelfa peyîne de vinden. Ti başla ke. Ti mesajê yîne bije, ez mesajê yî tay cem yen. Hadi oxir vo. Hadi biyere mesaj bijerime, mesajê Newroz bijerime. Bira, mesajê xo ewrên bide, mesajê Newroz. Şima xêr ame, sarî çimû ser ame. Allah razı olsun. Newroz pîyerin mubarek, kutlu bo, qezasız belasız. Amîn. Ma barış wazên, ma huzur mutlu wazên. Ma gûn nêwazên, ma qetil qîtal nêwazên. Ebese. Azadî û weşîye wazê ma, Allah razî bo birayem. Allah razî, sağ ol. Wakile, ti jî mesajê xo bide. Şima xêr me abla. Xêr mendî me ablasî. Hol, ma semê Newroza xêr wazên. Allah zewar da devlet ma med. Ma xêr wazên, Allah şima ra razî. Amîn, sima ra jî. Dakile, wakile, ti nêdana mesajê xo. Ti jî bide wae. Şima xêr me, şima sarî çimû ser me. Allah razî bo, sarî çimû sima wes bo. Newroz ma pîyerin xêlî, Allah ma pîyerin xêlî oxirlîk. Allah oka xêr pîrek. Allah Allah. Amîn. Ya jî mi kî bide o mesajê xo. Şima xêr silomet me, sare çimû ma ser me. Allah Newroz ma xêlî oxirlî bikiro. Mubarek kero heya. Allah yo oka xêr pîre kir. Amîn. Yo omîşê, yo xêrwazê ma wazê. Amîn. Şima ser. Allah torê şima. Güle güle. Sira yê tuya, dora tuya. Lifê ca verde, vaze. Mesaj. Şima xêr umê. Sare çimû ser umê. Newroz ma xêrî wo. Allah oka xêr pîre kiro. Ma barış wazênî. Çima ser, sarî ser, ma barış wazê, azadî. Ez eynê ti xêr me Çiğdem. Çiğdem mi xêr menda. Ma barış wazên, ma pislixê wa binatera wedar, wa dayik artık mebêr. Newroz ma mar pîroz ib. Amîn, pîroz. İşte ma barış wazên, başka ma çik niwazên. Ez kevokim lê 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 lê, Leylim lê yar, Leylim lê yar. Lê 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 lê, Leylim lê yar, Leylim lê yar. Ez kevokim vay vay, kevoka spî me vay vay. Li ser bana bin bana. Sira mi. Sira ame to qida. Ha. Anne, xêr me. Xêr mendî be, de vaze. Ana, sira yê tuya, ti kî mesaj bide. Ti xêr me ya, ti silomet me ya, ti sarî çimû ser me ya. Allah Newroz ma kutlamış ik, Allah xêrlî oxirlî bikir. Ma barış wazên, ma mutluluk wazên, wana çi bina tera wedarî, na pîslixê wa vejmona. İnşallah. Ma kek birayê cê. Aha, na roza wesê de ma kî wastena xo vake. Wakile, ti jî mesajê xo bide. Xêr ame, Newroz ma rê barış biyarine. Zobîn tayîne bena. İnşallah, inşallah, çima ser. Wa mi ti jî vaze. Newrozê ma bimbarek bo. Heq şima ra cî razî bo, şima ameynî ca meymanê ma bî. Ez cî vazene sa gencan ez qesî kena. Ma cî vazenîme barış bêro. İnşallah, Heq ra jî vo to ra jî. Daye. Nêzona vaj. Ti nêzona. Cejna to, Newroz to rê pîroz bo. Waye vaze ti jî. A jî nêvana, ganê daye wesê vo. Ana, mesajê Newroz bide. Vaze Newroz xêrlî vo. De, daye ke qesey nêkena, dakile, wakile. Ez zonê çi? A jî nêdana, ti vaze. Çi, Newroz ma, Newrozê ma xêrlî oxirlî be. Amîn. Şima xêr umê, çimûn ser umê, ma barış wazenî. Wa çinîye be. Dakile, ti jî şima xêr bê, Newrozê ma xêlî bo. Amîn. Bê qeza, bê neza bo. Şima sarê çimû ser mê. Çima to wese bo. Şima xêr omê, sarê çim ser omê. Sarê çimê sima wese. Allah Newroz, Allah xêrlî oxirlî bikir. Ma barış wazên, ma yo huzur wazên. Allah xêr çar. Allah xêrlî kero. Her kes barış waza, azadîye waze. Yê sima kî xêrlî vo, sonerê mi bişê ba. Ti qedena? Mi qedena. Ê, Heq to ra razî bo. Ez kî şorî karê xo berdewam kerî. Ma xêr di vajime. Mesaj şima bijime. Şima xêr ime. Xêr mîyan. Nika xêr mîyan de îş terk kerime. Mesaj. Mesaj, ma barış wazên, ma huzur wazên. Ondan sonra insan devam. Allah to ra razî bo, tamam, derbazî tay bime. Şima xêr me, şima êr zaf qirma ard. Allah şima ra razî, ma zî barış wazên. Înşallah bena sey ma. Înşallah, înşallah. Amîn. Pîyerûn silom kena. Înşallah şima hêna yên. Allah razî bo. Înşallah, înşallah. Newroz şima pîyerin pîroz bo. Şima pîyer xêr ime. Pîroz bo. Eyvallah, Allah razî. Mesajê to çik o? Mesaj mi çin. Mesaj to çin o. Peki, weş û war. Ma bi xêr dî. Apo delal. Mesaj xêr mîyan de, mesaj to bijime. Se vana, seba Newroz ra. Ma barış wazên. Barış wazên. Ma holê wazên. Ma temîz wazên. He, huzur wazên. Ma huzur wazên. He. Şima ser, weş war bî. Înşallah huzur yeno. Înşallah. No Newroz, mîjdana huzur ya ma vajime. Merhaba, xêr ûmê Soner Bey, merhaba bira. Allah Newroz ma pîyerin pê xeyrlî û uxurlî bikir. Ma wazê şima hêna ma mazur ma yo barış wazên, yo özgürlüğü wazên. Allah xeyrlî û uxurlî bikir. Allah ma Türkiye xeyrlî û uxurlî bikir Newroz ma. Amîn, amîn. Teşekkür kena. Tamam. Derbazî tay bime. Mesaj to bijime. Ma en adir wa barış adirî. Ma mutluluğê wazên, wa dadî mebêrmin, ma ine wazên, ma sewna tiway nêwazên. Allah tim tim şima do, Allah razî bo, weş û war be. Wella ti xêr bê dostum. Xêr mîyan de me. Keyf tu hol, înşallah. Allah razî bo, nika. Bayram ma, şima qurtlî bo. Ma qardeş qardeş wa nîkişo. Ma acilen, acilen yo çözüm ma wazenî. Ma merg nîwazenî, in gwîn wa vindirî. Ma acilen dört gözle ma in acil çözüm wazenî. İnşallah, xêrî ser. Allah xêrlî oxirlî kir. Huzur, aştîye, weşî. Sağ ol. Allah da na doyê ma doyê Gurîz a. Çevrim Pınar köyü ya. Ma o da malumat. Ha, tabii. Weş war be. Sağ olun. Bira, ma xêr me, sarê çimû ser me, Newroz ma kutlamış. Ma ser, ondan sonra, eyvallah, sağ olun. Ma kardeşlik wazên, ma azadî wazên. Ondan sonra gwîn ma nîwazên. Ondan sonra ma 21ê ma beklemiş kên. Ondan sonra Newroz ma înşallah 21ê, înşallah yo xebera xêr ma rê yena. Ondan sonra ma kardeşlik wazên. Her çî xêr, her çî xêr. Weş, weş, weş. Narînay, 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 perî zade, rawirze ronîşe, piska wayî de, rawirze ronîşe, piska wayî de. Öncelikle şima xêr ûmê, sarê çimû ser mê doyê ma. Sar çimê şima weş bê. Yanî in Newroz ma bimbarek ib. Yanî ma qayîl înson bimirî, ma qayîl yo çözüm bib. Yanî wa dadî mebêr. Yanî wa mêr nîyo, yanî her kes ma qayîl, yanî her kes mutlu, doyê xwu mutlu, şehir xwu mutlu. Yanî şima sarê çimûn ser o. Ma Newroz xwu kutlamiş kên. Ayrıyeten ez İstanbul qij ma uca pêr uca pêrin silum kena ona çimir. Şima sarê çimûn ser o. Allah razî bo. Nika wextî cinîya o. Sarê çimû ser şima ûmê, şima xêr ûmê. Allah Newroz ma pîyerin pîya xêrlî oxirlî kiro. Hemû dinya rê pîroz bo. Bitin bisilmanûn pîyerin rê. Qij ma İstanbul pîyerin silum kena ona çimir. Şima ser weş. Allah gurê şima raşt bîyar, şima xêr selamet. Allah razî bo, Allah razî bo. Ha, nika mesajê to vijîme. Aha. O ti xêr ûmê. Xêr mîyan de me, xêr mîyan de me. Allah. Mesajê to çik o, ti se vana? Ez qij mi merdim ma İstanbul pîyerin zaf zaf silum kena. He. Selam ra tepîya, seba Newroz de se vana? Seba Newroz Allah tapî dine xêrî oxirlî bir ma tor. Bê qeza, bê nazar ravîyer. Barış yeno. O barış bîyer, ma dayî orazim mebên. Ewa dayî cige dayî meveş. Şima ser, weş war be, Allah şima. Ma bere laj biz ra saxaz kana, saxê ma Guerîza. Tamam, tamam. Digi salonê ma ya. Tamam, şima ser. Amojo delal, ha. To peynîya, peynîye de mesajê to. Ez nêzona, nêzona. Nêzona. Se vana, seba barış ra se vana? Ez merdimû xwu pêrin silum kena, laj mi est, kênê mi est, kên pêrin estî. Allah Newroz şima xêrlî bikir û xêr bêr silomet şuyer. Allah zerûraqê bid. Allah oka xêr pîye kir. Allah yo silometîya xêr bid û Allah to ra razî bo, weş û war be, bimanî weşîye de. Amîn. Înşallah barış yeno, huzur eno welatê ma. Ez zî zaf zaf teşekkür ken. Çîdem! Şimi uca. Bê, bê, şimi uca, bê. A uca qelfa bîn esta, bê, bê, bê. Bê, hadi bê. He. A rema, rema şi, rema şi. Bê, bê, bê. Bê, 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 mere, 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 mere. Pêro rema şi ya. Pêro, amoje qesî kena. Mesajê to çik o? Mesaj mi, şima sarê çimon ma ser de omeyî, şima xêr omeyî, selamet omeyî. Allah gurê şima raşt biyare, hogire vana mehfuze bikerê. Allah razî bo. Seba Newroz de se vana? Newroz wela tay tera nîzona. Ganê to weş bo. Newroz pîroz bo ma vajîme. Hînî yo? Ez çik nêzona. Tamam. Çima ser, weş û war bê. Se bikerîme nika roportaj qedîya. Govende, govende. Heh. Tef û zurna. Haydi, davul zurna. Ha. De hadi pêro pîya bêrê. Hadi, hadi bêrê. Ha. De hadi. Bêrê, bêrê. Bêrê, govende, govende, hadi bêrê. Bê, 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 bê. Ma barış wazên, ma huzur mutlu wazên. Allah zewar da dewlet ma med. Allah oka xêr pîrek. Allah yo oka xêr pîrek kir. Barış wazênî. Allah Newroz ma pîyerin pê xeyrlî uğurlî bikir. Newrozê ma bimbarek bo. Ondan sonra ma kardeşlik wazên. Ma mutluluk wazên, wana çî bina tera wedarî. Ma barış wazên, ma pisnivê. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Newroze buhare, gula bina dare. Newroze buhare, gula bina dare. Bina gula lale, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Gula bina lale, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Newroze, Newroze, sibeye Newroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Maçek bidun min yar, cejna te pîroze, cejna te pîroze. Nêdoxê ma yê delal, şima zî bi çimanê xo dî, ma ewro tîya seba biratîye, seba haştîye, seba weşîye govende gurete, Newroz ma pîroz kerd, fîraz kerd. Nika kî onca resayme peynîya bernameyî. Hînî yo Çîdem? Adir sera gil dame, ebe kapanış ma vajîme. Miroz ebe xatirê. Heya. Heya. Kerem ke. Xatirê xo waste. Ez jî xatir wazen sima ra. Mi hona ke sima ra xatir nêwasto. Na roze de, roza Newroz de, cejna Newroz de, Newroz de, eyda Newroz de, sima rê weşîye, raştîye, haştîye, azadîye wazen, barış wo. Xatir be sima. Xatir be sima. Kerem ke.